Nyawa bidang biren, betul tak ya? Betul tak dong be? Ini mairong apa biren jah? Last time dah, opening no. Siapa kau nak besar siapa? Besar ini baru. Baru. Biryani kurang macam tu nggak ya? Hah? Biren jalan. Jalan nggak biryani kurang macam yang mau nang kena apa? Kan centang kan? Roket dong nama? Roket dong. Ini kugle biren ini. Biryani dong ya? Orang kan nang centang kan? Apa ya? Hagan ya? Awla. Di kentakan dia. Benar tu mah selap lah ya? Apa yang ni Hong Kong kasih Hong Kong. Hong Kong sebab. Masa jus mana? Minggu sudah mana? Hong Kong mana ni? Ini siap tu dari Hong Kong. Thailand Hong Kong. Caption dia. Oh. Tapi bang ni film apa ni? Film tu bang lagi Myanmar bang sih nama. Sampai Thailand ni Eastern side Singapore juga ada. Bangkok tu bang lagi. Sun Vista kan? 13 days. Bangkok, Sanba, Wino, Hong Kong, Wino, Macau, Montam. Biren jadi. Biryani jatulah. Biryani semua rasa nanggung dah habis. Nang ifrair na. Nang Biren berhagen apa? Bekali nang thaba ko bondo kalang. Chance lo jebo nang fungo nang bihin kan. Jangan lupa bunda bundu kan. Kubla le ma ke ku ke bai kan thala nang special dah halasi. Biren ni. Kira tu banding dah. Nang no tu kasih YouTuber na. Yang lo subir kan. Konstruksi nope, Ha? konstruksi nope benda masih kan. Ya. Mama ni bikin mungkin sih. Mun Chicago na. Ina anna. Mama. Just kontak. Ya, na guru mo benda sih. Ani habe na. Kamu mau mana terus? Awan mau pulang sih lagi, Pak. Ada malam ni. Anggun nak pergi ni, Pak. Ada yang nak anggun, anggun. Ini lah. Terus tadi kamu mulai. Jangan bro. Tendang. Jauh stay ya. Mau kalau benda itu. Mama bido kangen tak? Itu dah punya umnya tu. Bisa saya, bisa dia. Bisa mana? Umma ni orang tu pun lagi saya macam juga. Ini boro pula. Dia yang tahu. Itu tu dia yang kena lagi benar. Nanti pulang kita kita. Ada aku pun kamu nak. Oh. Oh, dia ni macam. Tu apa ni buku sumbangan dia 60 rupiah ni bisa nama mana dia? Syakia. Itu jadi kan ya? Jadi nak? Mungkin aku sudah masuk dalam kerja dia dia. Anjing tu sumbai. Dan Apa ni? andi kira ni. Oh, nggak biar ini handi utang kan bah. Macam tu Daniel itu di kubur ni handi utang kan bah buar-buar. Jadi yang jadi. Ayo nak? Aku sih harus seniman tu. Ya betul sekali tu. Punggah pernah habis nak? Kamu dia ni jangan nak ibadah. Jalan. Ada biryani mana leh? Ada chicken biryani. Mana? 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 Dah ada dah. Chicken biryani Ini mana? mana sih bang ada? Kilo. Nengyok. Airong ah? Oh. Airong tu tu nggak big buy dah. Ya, tapi sih bang ada. Kilo. Bisona. Dress kisi nabi ya. Mana bang? Tak boleh dia main masih tak ada kilo. Harus pun ada dalam tu. देखो देखो ऐसे ऐसे इंग्लिश में कर फुम बाई नहीं हो बिरयानी Chicken biryani. चिकन बिरयानी Ini jus pulang kawai. Minggu sudah. टेस्टी है तो Ini first time na ada. फर्स्ट टाइम Buisu berjan nama. विश्व से आते हैं Buisu samo, lokal na, kasih belum natur. Kalau malam aja ada. malah baca normal Chinese item. Nih. चिकन dong चिकन gaya bu macam Bibit. So. Sebelum pun sudah naga. Za. Nang lain nang bisa dong. Ang jala. Nah, kamu. Ang kamu dah kamu. Sudah. Dari lumpur ke lumpur. Bisi bang ni macam Dia 250 koma. 230 na 230 awna. Ini bisa katora macam na. Oh. Ini gravy thawa, chicken. Tauri mesti tahu. Tahu dia mau dah. Tauri bisa. Ini coba bed. Wow.
बेखौसो साबसिन नुबाय माथो बेखौसो साबसिन नुबाय बेदरनिख्रुइ बेयाव पनिर होना होआखै दङ फिसा फिसा दं थानांगौ मिक्स बेसाव लागायदो पनिर दङ दं दं जानोसै मोनसे बाइक गाबोन टेस्ट खालामनो नायनि र' दा बेखौ बे संग्राखौ नांगौ नोंसिनि केन्टिननिफ्राय गोथावसिन दा केन्टिननिफ्राय जोंनिया दम बिरियानि एसे मोजांसिन जायो दम बिरियानि संनोबो उखुन्दै फ्लेभार मोनाखैना थाबसिन जायो खस्थ' गैया मानो होनोब्ला पियाज टमेट' खेबसेनो मोनहोखाबाय माइरं गारना होबाय दै गुदुं गारना होबाय एरबाय थाबाय खोबनानै होबाय ओमफ्राय अरखिखौ सायाव बोखाङोबा बोखांबाय बेवहाय मा ओंखामखौ मोनहोखांबाय आरो ग्रेभि बानायबाय ग्रेभियाव मिक्स खालामबाय फ्राय खालामबाय बेवहाय टाइम नांगौ आरो ना दम बिरियानियाव दसेनो जायो सिम्पोलथार दम बिरियानिया दै होनायाल' जानांगौ जोंहाथ' बे दाम बिरियानिया गोथाव जादों बे माइरङाबो बिरियानि जाखाबाय आरो बेवहाय माइरङाबो क्वालिटि गोनां बे दाम गोसा 1 केजियावनो 90 लायो बे बिरियानि बेनिखायनोथ' आंबो दा हागौ सानदोंमोन जेरैखि जाया गामिनि मानसिखौ बेखौ जाहोनो चिकेन बिरियानि ना भेज बिरियानि भेज बिरियानि जाहोनो हायोब्ला ओमफ्राय मोनसे फेमास जाबावगौमोन इंलिश मेकारनि बानायग्राया माने जेम्सनि हाबायाव बानायना होदों अब्ला बिथिं जाय फैयो इंलिश मेकारनि बिरियानि आरो हाइलाइट जाबावगोन आंनियाव 1000 जन मानसिया मोनजायोब्ला आरो क'क्राझारनिबो चिरांनिबो थांनाय जागोन ना अब्ला बिसोर आरो गोसो खांगोन आरो इंलिश मेकारनियाव जेम्सनियाव जाय बानायदो बे इंलिश मेकारनाव दं थ' बिरियानि जानाय खालामसै इंलिश मेकारनि दाबानिफ्राय हलिमुल दाबानिफ्राय सासे सेफ ट्रेन्सफार खालामसै दा सानसेनि थाखाय जेम्सनि हाबायाव सानसेनि थाखाय सासे आंनि सेफखौ बेनिफ्राय आङो जोंनिफ्राय आरो भिडिअजों हाइलाइट खालामबावनोसै सोरमोन इंलिश मेकारनियाव बिरियानि जानोबा बेफोरबायदि आंबो सोंनोसै मैया पाठसालायाव जादोंमोन बेनिख्रुइ आरो साबसिन बावसिन थेंक इउ इन एडभान्स कंग्रेचुलेशन्स फर द वेडिं थेंक इउ फंबाय थेंक इउ फट' लानो नै बिसोरो फंबाय जाबायलै दे मोजाङैनो थेंक इउ एडभान्स कंग्रेचुलेशन थेंक इउ आं हाबानि सिटिनो फैदों फंबायनो बाट सिटिया गैथ'आ आनफर्चुनेटलि हाबायाव थांनो हानाय नंला आं बुंखाना होनोसै फंबाया हालानो थाइलेण्ड थांनायदों गोबां गथ'फोरा इंलिश मेकार आरो आदा आलफ्रेड हाबायाव लोगो मोनगोन होनना सानदोंमोन उपाय गैला दा फंबाया बिरियानि जाहोबाय मोजाङैनो जाबाय बेनिफ्राय फंबायनि बिरियानि संग्राखौ जेरैखि जाया लांथारनांगौ आंनियाव बेनिफ्राय बिरियानि जाहोनांगौ बेनो आंनि साननाया फंबाय फंबाया मा होनो मिथिला फट' लानो सेंग्राफोरा दे लेंहर लेम'लिस हाबायाव संग्राया बेनो जागोन जोंना फंबाय